Bismillahirrahmanirrahim. Al-aiku te perkara kang ngalang-alangi asalisu kang nomor 3 iku setan. Sajane menungso kuwabe kepingin nglakoni ibadah taat nang Gusti Allah. Kepingin ninggale maksiat. Tapi apa menungso ki mau kok gak iso taat, gampang nglakoni maksiat krana ana sing ngalang-alangi. Yaiku sing jenenge setan. Nek winginane iku dosa. Terus ana seneng bondo. Sing nomor 3, menungso ki mau kok angel nglakoni kaapian. Iku ora karepe menungso dhewe, Pak. Ora karepe menungso. Amarga nang atine kepanggonan setan. Jadi sehingga setan iki mau membisikkan agar dia tidak melakukan kebaikan dan agar dia melakukan kejelekan. Jadi menungso iku asline ora pingin nglakoni dosa. Menungso iku asline yo pingin nglakoni kaapian. Dene manusia itu tidak menjalankan kebaikan karena ada penghalang. Karena Al-Qur'an ngomong nih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Aku iki ora gawe menungso lan jin mung kejaba tak gawe mung ibadah nang aku. Dadi menungso urip iku asline kepingin nglakoni kaapian, ninggale larangan. Tapi mengapa manusia itu kok tidak melakukan seperti itu? Karena ada penghalang. Penghalang yang nomor 3 yaitu namanya setan. Sehingga Allah ngasih bocoran, lek awakmu kepingin enteng nglakoni kaapian, ya enteng ninggali maksiat, ngekei bocoran surat Yasin. Alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Jadi bocorane Gusti Allah, kowe aja ngetutne melok karepe setan. Nek kowe kepengin memang betul-betul dadi menungso. Dadi asli menungso. Lan jarene Imam Ghazali sumalaikan nuli terus menerus sira. Ya ki sedulurku bi mukharabati setone kelawan merangi setan. Jadi kita itu disuruh terus berjuang untuk memerangi setan. Karena apa? Setan itu adalah penghalang kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qahrihi lan memaksa mundur setan. Bagaimana setan itu agar tidak menyerbu kita. Wa dzalika lan mengkono-mengkono kita disuruh terus-menerus memerangi setan dan memaksa mundur setan dari diri kita. Li khaslata ini karena ada 2 alasan. Akadu madapun salah satu dari 2 alasan iku anahu satemene setan iku aduwun musuh mudilun kang nasarake mubilun kang terang-terangan iki lho Pak. Setan itu adalah musuh yang menyesatkan yang terang-terangan. Walamat ma'ad dan tidak ada tempat harapan sama sekali. Dan tidak ada tempat harapan sama sekali fihi di dalam diri setan. Harapan apa? Li maslahati, karena kebagusan waib lan
netepake aleka yang atase sira. Setan itu tidak ada harapan sama sekali, Pak, untuk kebaikan kita, untuk kesenangan kita. Maka kita harus memerangi setan. Lawang sulim malih manungsa sejatine iku kepingin nglakoni kaapian. Sampai takon wis. Wong sing elek pegawene nyolong, wong sing pegawene main takonono, mesti kepingin nglakoni kaapian. Dhek jajane ya ora seneng nglakoni elek, ora seneng, ora duwe tujuan. Amarga wong kuwi mau dikalahne setan, terus wong kuwi gelem nglakoni dosa, ngono lho. Bal ya layak nau balik ora nrimakake setan apa ilahuka kejaba merusak awakmu aslan dengan semua, kira Pak. Setan itu tidak akan puas, tidak akan berhenti sebelum menghancurkan kamu, kira Pak. Menungso iku asline gak penyakitan, Pak. Wondene manungsa iku mau penyakitan, mergo manungsa iku dirusak ambek setan. Dengan jalan apa setan memberi penyakit kepada manusia? Ya dengan meninggalkan kewajiban, melakukan larangan. Inna wala yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dan ayat beliau dalika bi anna wa lam yughayyir ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi an alati an'ama ma yughayyiru nikmatan an'ama. Iya ayatnya kan yang tinggi juz gitu. Jadi Gusti Allah itu orang akan merubah nikmat yang diberikan kepada kita, kecuali kita sendiri yang merubah, menghilangkan nikmat. Jadi menungso urip iku didadekne karo Gusti Allah dalam kesempurnaan, Pak, asline. Sempurna ekonomine, ya sempurna kehidupane, ya sempurna kesehatane. Tapi mengapa manusia itu kok sampai gak sempurna kehidupannya? Ya karena manusianya sendiri yang merubah sehingga dia tidak sempurna. Dengan apa? Dengan meninggalkan larangan agama, meninggalkan perintah agama, melakukan larangan agama. Ini ngono, Pak. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi menungso iku iso soro iku sebab oleh menungso dhewe. Menungso iki ora bakal nglakoni dosa, ora bakal ninggalne kewajiban nek gak ana sing ngalang-alangi. Sing ngalang-alangi jenenge setan, lho, Pak. Kok nek kula sampean kabeh kompon memerangi setan dan memaksa mundur setan. Karena ada dua alasan tadi. Balayak nauilailahu aslan. Setan itu tidak akan berhenti menyesatkan kita. Setan itu tidak akan berhenti menjerumuskan kita sampai kita itu hancur, Pak. Hancur ekonomi ini, hancur kesehatan ini, hancur rumah tangga nih, gitu, Pak. Bala yaqna'uhu ila ilahuka aslan. Bala wajah mongko ora ana dalan iku mujud idzan arikalane lamat nafihi lil amni maring rasa aman min misli hadal adwi sangka padane kela musuh wal ghaflati lan lali anhu sangka hadal. Jadi kita itu tidak boleh, Pak,
Tidak ada alasan sama sekali kita itu bisa merasakan aman dari serangan setan tuh. Nah kalau kemarin dalam kitab Minahus Saniyah kata Syekh Hamsaroni yang mengambil hadis, jika hati manusia itu tidak ada zikir, maka hati manusia itu tidak ada keimanan. Maka jika hati itu tidak ada keimanan, maka hati itu akan mudah dikuasai oleh setan. Jika hati sudah dikuasai setan, maka gerak-gerik anggota badan, ana wong jagat Pak meliputi, ana jagat. Maka ketika hati itu sudah dikuasai setan, maka gerak-gerik manusia akan dikendalikan oleh setan. Lek gerak-gerik manusia itu sudah dikendalikan oleh setan, maka tingkah pola gerak-gerik manusia itu akan merubah keadaan manusia tersebut. Sing maune apik dadi ora apik. Iku sebabnya apa? Ya polahe manungsa dhewe. Polahe manungsa dhewe. Hati manusia itu sebenarnya tidak punya keinginan untuk meninggalkan kewajiban, Pak. Manusia itu sebenarnya hakikatnya ingin selalu menjalankan kewajiban. Tapi mengapa manusia itu kok sampai meninggalkan kewajiban? Padahal meninggalkan kewajiban itu bukan keinginannya sendiri, Pak. Ya gara-gara ada penghalang yang namanya setan. Nah mengapa manusia itu kok sampai bisa dikendalikan oleh setan? Ya gara-gara hatinya tidak punya iman. Nah mengapa manusia hatinya kok tidak punya iman? Ya gara-gara tidak pernah diisi oleh dzikir. Mengapa hatinya kok gak terisi oleh dzikir? Karena lesannya tidak mau berzikir, gitu Pak. Jadi fala wajaidan lil amni min misli hadzal adwi wal ghalzi amni. Jadi tidak ada alasan sama sekali kalau kita itu merasa aman dari serangan setan. Tidak ada alasan, Pak. Tidak ada alasan. Karena mas setan itu tidak akan berhenti menyerang kita, menjerumuskan kita, menyesatkan kita sebelum kita menjadi orang yang hancur, Pak. Hancur di dunia, hancur ekonomi ini, hancur kesehatan ini, hancur keharmonisan rumah tangga. Wa ta'amala nangan sira ayat ini ayat turun min kitab billahi ta'ala sangko kitab Allah ta'ala, dan berangan-anganlah kamu dua ayat yang ada dalam Al-Qur'an. Ahadu mauti salah siji ayat loro iku au qaulu ta'ala alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin, gitu Pak. Apa ta durung perintah sapa aku ing kowe kabeh anak Adam, tegese supaya ora nyembah sira kabeh, ora manut sira kabeh ing setan. Mergo satemene setan iku musuhmu sing jelas, Pak. Yang pertama, wasaniyatu lalu utai ayat sing nomor loro iku qaulu ta'ala dawe Gusti Allah taala. Inna syaitana satemene setan lakum kedue sira kabeh kuatuun mungsuh. Fatakhidu maka jadikanlah mongko dadekno sira kabeh ing setan atuan ing mungsuh. Dadi Gusti Allah iku sampe kabar awe bocoran nang awake dhewe. Lek setan iku kanggo awakmu musuh, moko dadekno musuh. Aja kok dadi wong sing kok senengi. Sehingga Gusti Allah dawuh nang surat Al-Nakhl, innama sultanu 'alal ladzina yatawallawna wal ladzina hum bihi musyrikun. Jadi orang yang bisa dikuasai oleh setan itu orang yang
ngasihi setan. Orang yang seneng-seneng dengan setan. Tandane seneng piye? Seneng lakoni apa sing dikarepne setan. Sampai lek seneng karo bojomu. Lek bojomu seneng abang, sampean mesti ya gelem abang. Nah, iku lho. Wa hadza lalu tawi iki ta'ammal ayataini iku aksa takdiri luwe nemen-nemene meden-medeni wa goyatulan pol-pole meden-medeni iki lho Pak. Wal khoslatu saniyatu lan tawi alasan sing nomor loro mengapa kita harus memerangi setan, memukul mundur setan. Alasan sing nomor 2 Pak. Iku ana usah temene setan iku majbulatun den watekake ala adawatika ing atase musuhimu wa mutasibun lan jumeneng abatan ing dalem selawase limukarobatika maring merangimu ki lho Pak. Karena setan itu mempunyai watak, diberi watak oleh Gusti Allah agar supaya memusuhimu dan selalu memerangi kamu, Pak. Sehingga saiki akeh wong duwe ilmu agama, ilmune kanggo nuruti nafsu. Ilmu agama ilmune kanggo golek kesenengan bondo dunya. Sehingga dhek ngamale agama nganggo ilmu agama ora iso dadekne dhek apik, malah dadi wong sing elek. Iku sapa wong sing ora gelem memerangi setan, rumangsa aman dengan serangan setan. Mulane sampeyan aja gumut. Ana kiai seneng ngapusi wong, ana kiai ahli agama tapi hidupnya menumpuk-numpuk harta. Aja gumut. Itu adalah kiai yang tidak mau memerangi setan. Dia merasa aman dari serangan setan. Benar. Nah. Bahwa mengkotai setan anak al-laili ing dalem tengah wengi. Wa atrafan hari lan ing dalem pinggir lorone rino isuk sore. Iku yurmi kambalang sapa setan ing sira bisihami kelawan jembaringe setan, Pak. Gila, Pak. Pak. Jadi setan tiap malam, tengah malam, pagi, siang, hari, Pak, itu selalu melepaskan senjatanya untuk memerangi kita, Pak. Kalau kita sampai terlena, ya maka kita akan dikalahkan oleh setan. Sehingga kita berbuat baik. Kebaikan yang kita perbuat itu sudah dikendalikan setan. Buktinya kita berbuat baik, setelah kita berbuat baik kita mengolok-olok, menjelek-jelekan orang yang tidak mau berbuat baik bersama kita. Berarti kebaikan yang kita lakukan itu sudah dikendalikan oleh setan. Mengapa kita sampai bisa dikendalikan oleh setan? Ya karena kita merasa aman dari serangan setan. Maka setan itu tidak akan menghalangi orang yang beramal baik selama kebaikan itu tidak menjadikan dia jadi orang baik, Pak. Setan itu tidak akan setan itu tidak akan melarang orang yang berbuat baik
selama kebaikan yang ia lakukan, yang orang lakukan itu tidak menjadikan orang itu jadi orang baik, gak dilarang, malah jadi teman sesat menyesatkan. Makanya sekarang banyak orang berbuat baik tapi malah tukaran, berarti kan jadi elek. Contohnya piye? Sadurunge dadi panitia pembangunan masjid, si A mbek si B iku rukun. Ya, rukun. Gara-gara dadi panitia pembangunan masjid kan apik to? Apik to? Tapi malah dadane dhek gak rukun mbek tanggane. Lho jenenge didorong mbek setan, malah semangat terus. Semangat, gak dihalangan lagi mbek setan iku, Pak. Setan itu pinter, Pak. Nabi Adam main nabi iso diblucuki ya, bliduki ya mbek apa? Setan. Apa mana sampean nabi duduk, kiai duduk gampang. Maka kita itu jangan merasa aman dari serangan setan. Lah setan itu tidak akan bisa menyerang kita kalau hati kita sudah dibentengi dengan dzikir, sudah dibentengi dengan dzikir, dengan sifat-sifatnya Allah, dengan af'alillah. Ini loh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anta kalite sira iku gofilun wong kang lali anu saka serangane setan iki lho, Pak. Anda sudah lupa dengan kebaikan Anda, dengan keasikan Anda melakukan kebaikan. Lupa kalau Anda sudah diserbu oleh setan, Pak. Negara ini walaupun kuat persenjataannya, tapi kalau benteng pertahanan perbatasan tidak dibentengi dengan kuat, negara akan cepat hancur, Pak. Mulane saiki akeh wong padheng ibadah, tapi apa ibadahnya gak iso nyebabne dhek dadi wong apik. Ya karena apa? Dia tidak mau membentengi dirinya sendiri dari serangan setan. Dia tidak mau membentengi hatinya dengan zikrullah dari serangan-serangan setan. Setan pinter, Pak. Membisikkan hati kepada kita dengan kesenangan dunia, dengan kemewahan dunia diisi. Kalau hati kita sudah diisi oleh kesenangan dunia yang mengisi setan, maka ibadah yang kita lakukan itu tujuannya ya untuk kesenangan dunia, Pak. Menuntut ilmu, padang ibadah, ben akeh masane, ben dianggep wong, ngono lho ya. Padahal walaupun kita tidak ingin dianggap wong, gak pengen punya masa akeh, pokok kelakuanmu apik, ya dianggap wong, ngono Pak. Masa sampai ibadah padang dianggap kethek ya ora ono, mesti dianggap wong. Kadang kan ono wong sing ibadah padang dianggap kethek mbek wong kan. Kenapa dek iku ora rumangsa wong. Nek manusia itu tidak diciptakan hanya untuk beribadah. Wis, paham? Nah iki lho, Pak. Wa anta ghafilun anhu, iki lho, Pak. Sampai lupa dengan setan, dengan serangan setan, asik beribadah. Sehingga ibadah Anda yang Anda lakukan tidak membuat Anda menjadi orang baik. Karena apa? Iklam anna amala sholeh lahu naf'un azimun fi taslihil qalbi wa tadbirihi. Ketahuilah, amal sholeh itu ada manfaat yang sangat besar, Pak. Yang pertama apa? Fi islahil qalbi, untuk memperbaiki hati, wa tadbirihi, dan menerangi hati. Nah, sampai ibadah malah mumet.
Sampean berbuat baik malah bingung. Berarti sampean salah menggunakan kebaikan itu, tujuannya salah. Wong sampean mumet ngerti lek obat mumet iku bodrek. Tapi apa sampean ngombe bodrek kok gak waras? Utawa maling ngombe bodrek malah semaput. Iku sing salah bodreke apa sampean salah ngombene? Wayahe ngombe bodrek sampean wis tuwek biasane ngombe siji kok untali seprapat. Ya ora waras. Sing kepedu bodreke ora mandi, ngono. Hah? Terus sampean ngombe bodrek siji waras anakmu umur 2 tahun. Mumet kok beni bodrek siji kok malah semaput. Iku sing salah bodreke apa sampean, Pak? Hah? Lah iki ngono kuwi. Lah. Jadi setan itu tidak akan menghalangi orang yang berbuat baik selama kebaikan yang orang itu lakukan tidak menciptakan orang itu menjadi orang baik. Maka dari itu jangan sampai kita terlena merasa aman dari serangan setan. Alasannya apa? Bal ya layak nau ila ilauka asran. Setan itu tidak akan berhenti menyerang kita sebelum kita hancur, Pak. Hancur kehormatannya dan lain sebagainya. Fakaifa moko kali kepiye yakunu ono tinemu apa kalau tingkah sumawa qaatul tumibo maka setane sira pondok tatun anggit-anggitan kene ukro kang menaik lho, Pak. Sehingga sampai lupa dengan serangan setan. Sehingga sampai itu punya program yang banyak. Tapi program itu tidak mengharmoniskan masyarakat, tapi program itu malah memecah belah umat, kan ono, Pak. Nah. Sampean berjuang itu seharusnya buahnya itu adalah natijanya merukunkan rahmat, merukunkan umat. Tapi mengapa perjuangan Anda malah memperpecah umat? Bentuk program panitia pembangunan mulai wonge rukun malah ora rukun iki lho, Pak. Setan iki koyo pinter kayak ngono, Pak. Wa ya lan utai nung tatun ukhra iku innaka satemene sira iku fi ibadati lain dalam ibadah Gusti Allah. Wa da'watil khalqi lan ngajak makhluk ila babila maring lawangi Allah subhanahu bi fi'lika kelawan penggawe ira wa qauli kalan ucapan ira. Wa dalan utawi iki fi ibadatillah iku didusoni setoni suwalike penggaweane setan wa himmati lan sejone setan wa muradi lan kang den karepake setan wa khirfati lan penggaweane setan fasita mengko dadi sapa sira iku kana kaya temene sira iku kumta meksa sapa sira wa sadat lan naleni sira wastoka ing meteng ira litaglidi setoni maring bendoake setan watu kayidulan nyandu kaya sira ing setan watu nakidulan ngrusak sira ing setan wa mongko te setan edon maneh iku ya sudu ya naleni sapa setan wastau ing wetenge setan liyu adika drapun nyatru sapa setan ing sira wa yuqatilu kalan merangi sapa setan ing sira wa yumakiru kalan nyandu kaya sapa setan ing sira hatta yusida singgo ngrusak sapa setan wal iyadu lan nyuwun kareksa iku bilang aleka ing tetepono sira saknaka lho, Pak. Kapan sampean ibadah iku setan ora seneng, Pak. Jika Anda tidak bisa dihalangi untuk meninggalkan perintah, tapi sampean kok isih meksa nglakoni, Pak. Monggo sampean didorong ambek setan.
Tapi perintah-perintah itu bisa menjerumuskan Anda dalam kesesatan. Nanti sampean ojo rumangsa aman, lek wis sampean iso nglakoni perintah Gusti Allah. Bener. Jangan merasa aman dari serangan setan karena Anda sudah menjalankan perintahnya Allah. Kalau kita merasa aman karena kita sudah menjalankan perintahnya Allah, maka perintah Allah yang kita jalankan itu akan didorong oleh setan juga. Jamaah kan Nabi, Pak. Perintahnya Kanjeng Nabi. Sampai sholat jamaah merasa aman dari serangan setan. Sampai malah semangat didorong oleh setan. Terus dengan mudahnya sampean menghina, mengolok-olok, mencaci maki, meremehkan orang yang tidak sholat jamaah gitu, Pak. Nah sampean ngejak wong sholat jamaah itu apik, Pak. Apik tenan. Sing ora apik ku sampean padang jamaah, tapi sampean ngenyek ngremehne wong sing ora sholat jamaah. Lek sampean semangat sholat jamaah, tapi sampean ijik ngelokne, ngremehne, ngenyek wong sing ora jamaah, berarti sampean nglakoni sunah didorong ambek setan iku tandane. Mergane apa? Kebaikan kebaikan yang Anda lakukan tidak membuat Anda menjadi orang yang lebih baik. Benar Pak? Sampean lali bi innal huda Allah. Petunjuk itu miliknya Allah, bukan miliknya kita, Pak. Nabi Muhammad itu ya nabi, Pak. Khairul anbiya, lebih baik-baiknya para nabi. Sayyidul anbiya wal mursalin, pemimpin nabi dan utusan. Itu tidak bisa memberi hidayah, Pak. Tidak bisa memberi hidayah pada orang yang dicintainya. Siapa? Abu Thalib. Ayatnya bagaimana berbunyi? Fa innaka la tahdi man ahbabta walakinna wa yahdi may yasha gitu, Pak. Fa innaka mongko satemene sira Muhammad iku la tahdi. Ora iso awa hidayah sira Muhammad man ing wong ahbabta sing kok senengi Muhammad. Ora iso. Walakin nawa temene Gusti Allah iku yahdi bakal awa hidayah sapa Allah man ing wong ya sak kang karep sapa Allah ing Allah sendiri. Kita berjuang itu bagus. Wajah itu bisa bilillah, memang kita diperintah untuk berjuang. Keberhasilan itu adalah miliknya Allah. Jangan sampai akui sebab aku alhamdulillah ya ora berarti. Enak sebab enggak boleh. Tapi sampai dengan lembong oleh sebab Anda orang lain itu jadi baik oleh, Pak. Oleh jika oleh sebab saya, paham? Kita itu kadang-kadang salah arti. Kita memang pernah dipuji oleh Allah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Itu pujian Allah kepada kita. Karena kita beramar ma'ruf nahi munkar. Tapi jangan kita akui itu milik kita. Kita ini orang yang paling baik. Itu tidak boleh. Tapi kalau Anda orang baik, itu boleh, Pak. Kita ini orang baik tidak boleh, Pak. Kita semua mudah-mudahan dijadikan oleh Allah jadi orang yang baik, boleh, Pak. Berarti kita masih merasa belum, Pak. Paham ya? Di situ bunyinya kuntum, kamu itu orang yang baik, bukan kami ini orang baik, kita bukan. Jadi jangan sampai salah arti, Pak. Kuntum abe nahnu beto. Lek kunna kami. Kita itu dipuji oleh Allah. Jadi kita itu menyampaikan pada orang lain Anda semua itu adalah orang yang baik. Tapi bukan kami orang yang baik, tidak boleh. Lenge-lenge.
Karena kita dipuji jadi orang baik, kalau kita merasa baik, itu kayak cacilik, Pak. Kayak cacilik kan? Hah? Udah sampai tahu kelem anakmu kok lem pinter anakku kita pinter kebele tak kau kon tuku rokok gelem tak kayak duitnya 20.000 rokoknya rokok patikur dikai 1.000 terus gelem suweneng sampai lem aku iku pinter trai tak kau kon tuku rokok gelem tak opai duit saya susu terus anakmu ngomong-ngomong aku iki pinter goblok-goblok wong malah dia jadi kancane anakmu pinter bel gedes apa ngono paham sampean ngono kuwi mengapa kita kok sering dicemooh oleh orang lain karena kita merasa lebih baik. Mengapa kita merasa lebih baik karena kita pernah dipuji oleh Allah kuntu khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf paham ya Pak lewat caci ini mau semua ngomong-ngomong aku pinter sing ngomong pinter lah bapakku wong tuwa jirine kayak arek padha arek cilike bel gedes. Maka mengapa organisasi kita sering diremehkan oleh organisasi lain? Mengapa kelompok kita sering diremehkan oleh kelompok lain? Karena kita sering merasa kita itu lebih baik. Ya mau kayak cacili mau dilokne cacili mana? Sampai paham? Nah, kita itu harus berbuat baik, tapi kita jangan merasa baik. Wis paham kan ya? Lho. Sing iso ndekek rasa lu api itu setan, Pak. Maka setan itu tidak akan berhenti menjerumuskan kita walaupun kita dalam kebaikan. Betul, Pak? Gila, Pak. Setan itu tidak akan berhenti menjerumuskan kita walaupun kita itu sudah dalam kebaikan, Pak. Bagaimana kebaikan kita itu bisa menjerumuskan kita? Yaitu kebaikan kita merasa kita lebih baik karena kita sudah melakukan kebaikan. Iki lho, Pak. Setan itu pinter kaya ngono, Pak. Pinter bar sesa iki lho, Pak. Kiai muridé 20.000. Sing 6.000 iku semibur sekti mandraguna. Iki lho ya ngono ya sing dihapusi mbek setan. Iku muridé 20.000, Pak. Ana sing iso mibur 6.000. Sampean murid ora duwe pondok ora duwe kok ngrasa aman ini Bang kok setan kalah bebar sesok ya pinter Pak Nabi Adam ae dibujuki ning Quran ana inna nahnu minkuma minan nasihin jerene setan Gusti Allah cerita sesungguhnya kami ini para iblis dari muhim Adam dan Hawa itu minan nasihin mau saya nasihati menginginkan kebaikan kamu agar kamu kekal di surga maka makanlah buah itu adalah Nabi Adam yo gelem kok karena Nabi Adam waktu kuwi gak duwe pikiran elek lebih kenyataannya memang iblis pada waktu itu seniornya para malaikat pimpinan para loh Gusti Allah itu loh Pak manggil pertama iblis itu ya malaikat coba nang surat-surat Al-Quran kayak fasa sujud mal ilah iblis maka malaikat sujud semua kecuali iblis itu siapa ngarane elek iblis itu gawe berbuat dosa itu cuma sepisan tok Pak orang gelem sujud hormatan Nabi Adam tok lho Pak ibadahnya kalah sampean 800.000 tahun 80 tahun iblis itu belum pernah sekalipun bermaksiat kepada Allah sampean sedina sewengi gak berbuat dosa hebat Pak saya kalah sama iblis zaman biyen ning swarga ta we Bismillahirrahmanirrahim Alaika netepono sira sanaka ing tingkai robal kata yuhli kakak
bali singgo ngrusak sapa setan ing sira san kelaman babar pisan. Itlak ya manu krana ora ngrasa aman sapa iblis setan min janibika sangka arahe batu ing dalem sawise ora aman. Baina mongko satemene setan iku alati ya wong yusiu kang ngalake sapa lati wa yuksidulan nejo sapa lati pilih lagi kelawan rusak ilama maring wong layu goyidu kang ora megelne sapa wong ing iblis walayu nakidulan orang rusak sapa wong ing iblis bali yusadiku balik benerake sapa wong iblis wayu wafiku lan nocoki sapa wong ing iblis kal kufari kaya wong ahli kafir wa alidul alilan ali sasan wa ali rokbalan ali demen dunya bibadah wala. Setan itu yang tidak memusuhi pun dijerumuskan, Pak. Apalagi yang memusuhi gitu, Pak. Jadi wong sing elek ya dia dijerumus dhek apa maneh wong sing apik ngono lho, Pak. Wong elek dijerumus dhek apa maneh wong sing apik. Walau bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.